Distrito 4640. Governador distrital Sérgio Bazégio. Rotarianos admitidos: Neuva Inês Marchiori Gresbie Lucas, Arlindo César Borges, Jonas Eduardo dos Santos, Luiz Carlos Gresbie Lucas, Rodrigo Tubiana, Domingos Rodrigues Gonçalves, Gilberto Roque Matiello, Juarez da Rosa, Pedro Paulo Fiorenza Rites, Rafael Manfrim, Washington Cícero Fernandes Falcão, Fernanda Blanco Michalski Avance, Ana Carolina Oliveira, Jason William Leonardi, Everton Rodrigues de Souza, Matheus Luiz Rosseto, Wagner de Moraes Alamino, Elisângela Aparecida de Laia da Silva, Arsênio Rodrigues Filho, Paulo Soares Martins, Ruth Marina Quelim, Fabrício Miranda de Souza, Magnus Evandro de Matos, Guilherme Leite Camargo, Joseir Ferraz, Lede Maria Oldoni Ferraz, Márcia Marçaro Moreto, Bruno Felipe Alves de Lima, Clodoaldo Martins Oliveira, Franciele Glória Albertuni Oliveira, Cassiane Moreto Santos, Bruno Henrique Gonçalves, Graziela Regina Ló, Guiomar Borges, Paulo Leonardo Benevides, Sandra Zigoski Terenciano, Tiago André Risso, Vilmar Antônio Berto, Lucas Gabriel Ferreira, Luciana de Fátima Serafini, Noemir José Antonioli, Cleverson Scalon Dal Bosco, Cristiane Gracioli, Dilce Maria Nezelo, Irani Rissi, Giane Mara Rissi, Karina Costa Filipiac, Matheus Kaique Pagi, Rafael Rodrigues da Silva Alberti, Renata Panoncelli de Conto, Hassan Ali Mostafa, Otávio Augusto Soares, Jane Maria Fiori, Márcia Paladini, Rodrigo Antunes da Luz, William Benini, Ana Cláudia dos Santos, Devanir Ribeiro, Elisiane Wagner, Jocely Dias Moraes, Carla Vanessa Souza Frisch, Michel Barreto, Reina Isabel Canetti, Rodrigo Mendes Ferreira, Matheus de Melo Ciega, Rosana Fagundes dos Anjos Lazarim, Cor Jesus Fontoura Dutra, Siriaco Dornelli Júnior, Fernando Augusto Ferreira Araújo Júnior, Kelly dos Santos Cardim, Vanderleia dos Santos Neckel, Admilson Antônio Românio, Fernanda Wiskowski Pereira Serafim, Joaquim Martins de Alvarenga, Rafaela Cibele Gomes Cogrossi, Ademar Valadão, Ana Vacari, Ariane Paula Rovani Scolari, Celso Almeida, Dirceu Abate, Eneida Nóbrega de Souza, Giovana Miller, Leonardo Basségio, Maurício Siegel, Neucir Basso, Olívia Basso Ferrari, Paulo Ricardo Freisleben, Sandro Carvalho, Elder Tales Pereira Ramos, Inês Graziela Dalmolin, Roberto Luiz Borghetti, Roseli Martins da Silva, William Ribeiro, Thalita Grando Howen, Cleito Baroni, Ronaldo Bisotto, Rafael Fiore Gomes da Silva, Sérgio Anacleto Folador, Marines Polita Baldiceira, Michael Leite Cardoso, Oribes Vieira da Silva, Cleiton Marcos de Toni, Cristiane Ana Cola, Divaldo de Jesus Rita, Tiago Antônio Marangoni, Volney Ruben Dauri, Rui Alex Cortese, Eliseu Telly, Leandro Fedman, Rodrigo de Oliveira Freitas, João Henrique Silva, Maria Carolina Carvalho dos Santos Schmitz, Jean Everton Emiliano, Jéssica Santos de Lucena, Carlos Eduardo Landins Cremonini, Clediana Aparecida Scarci, Débora Cristina Simone, Flávia Brandi Fener, Gabriel Berch, Gione Roberto Reck, Adrian Alaver Fernandes, Marcelo Luiz Lermen, Sara Thaisa Lírio Porto, Christian Potrick Zopelaro, Marcelo Vessoloves, Rafael Orlando Sturm, Juliano Jacobs, José Álvaro Foster, Simone Castro, Edson Frederico de Mário, Gisele da Rockga, Ellen Carina Ilha, Rafael Joaquim Serpa dos Santos, Christian Adam Haunert, Márcio José Bernardi, Sidney Tomi, Edson de Moraes Júnior, Leonardo Vargas Fantin, Mariceia Angel, Rosângela Chechelec, Márcia Andréa Tonial, Vinícius Raul Canelo Dutra, André Alexandre Soares, Clara Mariluz Barcizin, Claudiane Lopes Ribeiro, Francimara Deodoro Luquezzi, Júlio César Luquezzi, Ronaldo Carlos Variani, Fábio Catafesta, Jackson Luiz Poçan Mota, Janone Daniel Pepes, Manuel Augusto Guindani, Alexandro Rodrigues da Silva, Bianca Gonçalves Lopes, Claudinei Pereira, Dirceu Lasta, Giandelei Antonioli, Natana Vargas Ramos,
Paula Renata Blonkowski, Rogério de Moura Isidoro, Ronaldo Bieber, Tiago Dambros, Wagner Pazinato, Daniele da Rocha Padilha, Marivane Fátima Biava, Diogo Guilherme Dalatese, João Carlos Ramela, José Domingos Moreira Neto, Anderson Luiz Canteri, Mariane de Oliveira Bueno Dobro, Cleonice Zene, Edson da Rosa, Marcos Zene, Nilson Matheus Bussolo, Raquel Valérios, Rejane Beck, Roseli Fausti, Rudimar Mandelli, Silvia Vanim Mandelli, Simone Valérios, Cleiton Somense, Evanilde Florencio, Jackson Caron, Mário Henrique Bienias, Robertson Dalla Rosa, Ronaldo Luiz Secato, Adriana Elite Mati, Giovanni Schneiders, Valcir Teixeira, Débora Juliane Fusinato, João Batista Silvano, Adriana Marcondes Ribas Lovo, Alete Josefina Leonardi, Fábio Eduardo Rios, Tiago Edir Ribas Bumiller, Valmir Fogaça Kitaiski, Carlos Eduardo Schneider Correia, Franciele Angeli Ramos, Dilson Lopes da Rocha, Noemir José Antonioli, Franco Zelírio Ferrari, Everson Júnior Peron, Aldacir Maria Zanella Ribeiro, Carlos Eduardo da Costa, Glaucio Terenciano, Jefferson Biavati Socol, João Jordão de Oliveira, Luiz Fernando Belotto de Oliveira, Rafael Langnotti Favarim, Jordana Vitória Caetano, Maria Eduarda Sandman, Marisa da Silveira, Anderson Gabriel Agustin, André Luiz Dengo, Camila da Vega Rossi, Jason Eliezer Valdov, Gabriela de Castro Boaro, João Henrique Bonan de Quadros, Vinícius Paulo Brown Roseni, José Ribamar Belo Júnior, Malia Aparecida Machado, Adilson Schossler, Alexandre Guedes Cubas, Guilherme Andrade Migliorini, Ceciliane Vanessa Brizola Maciel Dias, Gimara de Góes Vilke, Marileda Raquel Lunardi Potulski, Alexandre Luiz Stein, Cleiton Odair Agnes, Hilton Koch, Laerte Rafael Schneider, Mário Vinícius de Oliveira de Freitas, Tiago Ismael Rano, Carlos Adriano Roque, Gustavo Adolfo Ruta Bracho, Marta Brito, Fernando Roberto Coloni, Guilherme Lara, Johnny Andrade Basílio, Lisiane Salete Horing, Heloísa Casilarim, Maicon César Tomasi da Cunha, Edra Maxine Marasquim, Rafael Garbosa, Valdir Luiz Rossoni, William Roger Kuhn, Carlos Malinski, Diego Rafael Soster, Fabrício Klenin, Flávio Pagliari Júnior, Leonei Rebonato, Márcio Jordani, Rudimar Copelli, Jair Secom, Jonathan Fabiani, Tiago Luiz Matei, Maria Aline Teles Pinheiro, Jéssica Vargas, Éder Ângelo Aman, Edmilson Zigoski, Adriana Maria Alves Ferreira Menon, Mônica Zigoski, Evandro Wesley Correia Benício, Marli Jaqueline Menin. Distrito 4652. Governador Distrital Bruno Ferrara Padilha. Rotarianos admitidos: Ana Cristina Barrichello, Carlos Alberto Souza Bordim, Simone Vigarani, Catiúcia Thaís Flores, Tânia Jaqueline dos Santos Fragola, Denise Sarques Issa, Tânia Mara Jansens, Maria Cecília Scalise Zeitoni, Marinês Rosane Rizardo Mistura, Caio Raí Gonçalves de Oliveira Carvalho, Felipe Dias Perfeito, Josiane Leone, Graziele de Souza Scottini, Eliana dos Passos Vieira, Nelson Marcelo Santiago, Guilherme Meurer Brandalize, José Alencar Eberle Romero, Valdemir Jorge Holden, Edmilson Vieira, Christian Carlo Estevão, Célio Adriano de Almeida, Cleiton Gra, Clarice Judasevski, Gilberto Kazubolski, Roselene Hahnemann, Angelita Raquel Morosini Alves, Cristi Polano, Daphne Hermínia Simões de Oliveira, Gustavo Xavier de Camargo, Ludmila de Fassi, Reinaldo Francisco da Silva Júnior, Roseli Stachewski, Charles Gomes Souza, Manuel Domingos Ferreira, Matheus Augusto, Tatiana Golim, Davi Gomes, Janaína Pereira, Liliane Novaes, Tânia Novaes, Elisandra Chaves Antunes, Luiz Eduardo Cochlar, Alexandro Neckel, Altair Isaías Volani, Alfredo Lingner Júnior, Fernando José Rodrigues, Márcio Moisés Selhorst, Lee James de Souza Ramos, Ganesh Barwal Gawali, Nelson Nascimento Júnior, Alisson Valdenir Cavicchione, Jurandir Francisco Oliveira, Matheus Lopes Romero, Adriana Veguini Zimmermann, Felícia Terezinha Frolich, Jean Carlos Ferreira da Cruz, Rafael Pedro Weber, Tiago Felipe Doussan, Luiz Gonzaga Medeiros, Fernanda Cardoso, Gilson dos Santos Martins, Arthur Otto Niebur, Eduardo Pichait Neto, Jussara Cristina Lauretti, Michael Roberto Laubi, Roseli Maria Zipper Erkel,
Kellner, Diego Bueno Krauchuk, Haroldo Fibes, Cristiano Horst Teske, Evandro Dunley Santin, Gabriel Tancon, José Luiz Andrade, Laura Rezende, Luiz Carlos Broning. Distrito 4660, Governadora Distrital, Genis Andoná Gellen. Rotarianos admitidos: Romeu Martins Ribeiro Filho, César Luiz Schmidt, Luciano Almança, Valdir José Meurer, Roseli Conlen, Cleonice Terezinha Dotto Horst, Vera Lúcia Collin, Fábio Cavicchioli, José Freitas, Shirley Stolmowski, Cláudia Jussara Harlos Heck, Manuela Gomes Cardoso, Diana Jussiele Ribeiro, Ederson Bandeira, Stevan Strucker, Paulo Nardon, Sidney Lunardi, Wilson Land, Sadi Bazanella, Neiva Maria de Oliveira Peterson, Vladimir Roque Gebauers, Everton Rondolfo dos Santos Felden, Jorge André Toledo Pereira, Selvino Seifert, Luciane Turra, Giannine Albring de Oliveira, Lediana Bartz, Ângela Toebi, Jefferson Luiz Peterman, Thaís Graciele Linassi Ruer, Ayrton Luiz Heck, Dediliana Lamari Manjabosco Rubner, Shana Elisa Stadel, Alisson Rogério Michel, Cristiano Bervian, César Alexandre Quevedo Padilha, Fabian Nobre Ponzi, Nilson Rodrigues de Oliveira, Cristiano Munir Rossi, Mário Maurício da Silva Santos, Rodrigo de Barros, Fernando Jadel Boss, Guilherme Valentim Lazari, Tassiara Borges da Mota, Caroline Pacheco Feron, Ayrton Martins Ferigolo, Osório Pereira Machado Neto, Patrícia Chagas de Bairros, Miguel Curri Neto, Fátima Marcolan Suzano, Otomar Albino Richter, Sérgio Walter Blunk, Bruno Zandonada Rocha, Rodrigo Chagas de Barros, João Manuel da Silva Neto, Chauana Zandoná Gellen, Fernando Jurac Oliveira, João Gabriel Stan, Samuel Silva, Janaína Lima, Cristiane Beatriz Beck Bender, Gabriel Sebastiano de Maria, Eduardo Felício Dutra dos Santos, Luísa Matos Garcia, Clarissa Carvalho de Oliveira, Láurea Marine Richter, Jean Winkler Matos, Tamires Moraes, Rafael Oliveira, Felipe Schilindroen, Luana Hernandes, Luana Aparecida de Oliveira Dias, Júlia Caroline dos Santos Amadori, Yuri Tius, Raiele Luana Borges, Bruna Ferreira de Oliveira, Cristiane Michelin Sarmento, Cecília Desconzi, Nicolas Arthur Richter, Virgínia Inês das Vargas Alves, Oscar Celeste Beckman Pithan, Ricardo Londeiro de Souza, Juliano Dornelles dos Santos, Maria da Graça Desconzi, Rubilar da Fonseca, Luciane Rita Arlindo, Lídia Beatriz Cavalcante, Terezinha Bernadette Martins, Zuleida Beatriz Tomazetti, Marta Helena Moro Miolo, Renata Pauleto Badke, Rafaele Batista, Paulo Holden, Márcio Ror, Alain Dalago, Heron Vargas da Costa, Leandro Fernandes, Patrícia Schor, Tiago Damer Peixoto, Alexandre Motter, Fábio da Silva, Ruir Schmer Feldman, Celso Nicolete Costa, Cleiton Roberto Deppner, Fouad Fábio Elbeituni Said, João Vicente Rigo, Rubilar Mendes de Barros, Neiva Soardi, Sinaira Maria Terra de Farias, Vera Regina Paz Jagielski, Rosaine Maria Gomes dos Santos, Elenir Schneider, Rosmarie Isabel Cleverston Soliman, Vitor José Eloy, Adriane Mazo da Silva, Fátima Marlise Marrone Rosa Lopes, Ieda Geni Meneguso Zamarque, Heitor Henrique Gross Furini, Alessandro Martins Braux, Eunice Lang, Mariane Conde, Diego Luiz Berté, Juscelino Otonelli, Gerson Jaime Rodrigues, Ana Carolina Simões Fruit, Brenda Fall, Augusto Arthur Miller, Evelyn de Moraes, Lucas Rames, Henrique Tasqueto de Doné, Douglas Rodrigo Parodi. Distrito 4670, Governador Distrital, Israel Odi. Rotarianos admitidos: Adriana Peter Cardoso Rosa, Ana Rosa Corneli, Fabiano Savioli, Yandora Demacheville Merino, Débora Oliveira da Rosa, Stanislau Júnior, Juan Acosta, Rosane Eblin Lemos, Dorca Bertolucci, Daniel Galafassi, Nancy de Souza Algaier, André Wachter, Daniela Dalprá, Felipe dos Santos Vezentim, João Primo
Limo Fattori, Leonardo Bizarro Álvares, Maria do Socorro Pereira, Rafael Martins Ayubi, Maria Beatriz Silva, Renata Luiza Vortes, Simone de Azevedo Inácio, Karine Pazzi, Maria Isabel Gil Nazário, Leonardo Meira Andrade, Elizabeth Gomes Ferreira, Gilda Maria Vargas de Lima, Jacira da Silva Pimentel, Luiz Fernando Nunes Messias, Viviane Jimenez Moraes Rodrigues, Belkis Maria Chá, Dom Diego Dutra, Kátia Dilkin Dutra, Áurea Cardoso, Débora Vanise Merino Rec, Deise da Silva Zanoni, Josué Ribeiro Ferrugem, Pompeu José Silveira Correia, Ana Marley Vargas Marques, Carlos Alberto Nunes da Silveira, Cleisa Maria Alfaia Merino, Eruzane Velho Bolognese, Esther Maria Rodrigues Ades, Fernanda dos Santos Soares, Ionara Urrutia Moura, Laís Lumertz Pinho, Manfredo Floric, Marcela Miguel Clézar, Maria Noeci Coelho Miguel, Rosângela Encarnação Barbosa, Rosilma Mirtes dos Santos, Rosita Elias Velho, Sabrina da Cruz Feliu, Sabrina Martina Borer, Suzana Pazinato, Valmor Nelson Bianchi, Vicente Rodrigues Atz, Bruna Ariel Rodrigues Xavier, Francine Zena Writzel, João Júnior Ram Martins, José Henrique Ramos, Manuel Adriano Santos da Silva, Cíntia Calata, Edna Santana, Miriam Pureur, Sandra Maria Ferraz, Antônio Celso Alberto Fruit, Juliano Scheffel, Vicente Fleck de Oliveira, Ademir Facchini, Carlos Alberto Rodrigues, Paulo Rodrigo Moraes, Bianca Frolich Lopes, Franco Andrei Sala, Guilherme Reis, Jorge Dornelles Ebert, Andréia Schneider, Deoclides Silva da Rosa, Diego Luiz de Lima Alves, Diego Martinez Agüero, Elivelson Rodrigo Colice, Eloy de Souza Vargas, Fátima Adriana da Silva Fraga, Fernanda Macedo Miller Farias, Georgina Lemos Ribeiro, Elvio Messias da Silva, Igor Gomes de Mesquita, Inês Fátima Vaz de Oliveira, Isla Márcia Kruger, João Carlos de Oliveira, José Ariberto Jager, Kátia Turmina Halbert, Lorraine Gomes Gamarra, Marcos Roberto Bock, Marina Imeldes Albert Leist, Maristela da Silva, Ney Luiz Sarmento, Paula Cristina Jung Rupental, Paulo César de Vargas, Rosana Opitz, Sabrina Cristiane Wildner, Suzana Maria Marques, Susan Justine Ramos, Felipe Com Brown, Clarice da Silva, Fabiana Tartarotti, Helena Valadão Tiessen, Maria Inês Dalmagro, Tatiane Bernardes Bruxel, Bárbara dos Santos Bertuzzi, Carolina Vieira de Souza, Clarissa Trevisan Capaverde, Fábio Santos dos Santos, João Vitor Moura Messias, José Arthur Halpe Neto, Patrícia Gomes de Matos, Renan Pires Marculã, Rosiane Maria Ferreira, Alexandre Velho, Loiva Maria Girardi, Tiago Bigolin Ferroni, Yasmine Vaz Estragliotto, Luciana Siríaco, Guilherme Marim, Anderson David Schulz Brum, Elizabeth Henkin, Fernanda Borba, Gabriel Rodrigues Dávila, Jeremias de Lima e Silva, Lorene Argélia Feistler, Lucimara Giacomoli, Márcia Elisa Bugatti, Maria Inês Jordão, Maria Margot Silva Braga, Cláudia Peixoto Barros, Delfina Zilado Santos Silva, Igor dos Santos Oliveira, Jamile Rosa Pias, Josiane Freiberger Gil, Lésia Maria da Silva, Marciana Aparecida Machado, Marilene Gomes dos Santos, Paulo José Moraes de Barros, Renato Luiz Tedesco, Daniel von Hohendorf, Diogo Passos, Fabiano da Rocha, Luiz Antônio Castro dos Santos, Luiz Otávio Nunes Ávila, Luiz Carlos Almeida, Alexandre Cândido, João Pedro Pedroso Bento, Rosane Pirola, Rui Santos, Charles Schmidt, Emiliano da Silva Prudêncio, Guilherme de Oliveira da Silva, João Alex Teixeira Coelho, Maria Conceição Vaz Fialho, Simone Severo, Mariette de Moura Machado, Ana Louise Devoto, Jennifer da Silva Martins, Elisandra Francine Consciência, Mike William Hartz Barbosa, William Bergan Krija, Vanessa Souza Zimmermann, Benjamin Felipe da Silva, Danúbia Dias Chaulet, Rafael Ribeiro, Gabriel Juan Weber Felimbert, Renan Santos de Mato, Paula Moreira Fernandes, Rafael Broniczak Bueno, Miguel Marques Ibanes. Distrito 4680, Governador Distrital, Tabajara Ramalho de Andrade. Rotarianos admitidos: Carla Roberta Saldanha Trindade Álvares, Débora Krause, Jennifer Fabiana Rodrigues, Jandir Heidt, Cristiano Felipe Stertz, Cristiele Aguzzi Colgo de Leon, Elbio Soria Leite, Rochelle Schneider Peters, Fabiano Brasil, Adércio Luiz Arenhardt, Jauri José Cogo, Luiz Fernando Rodrigues Filho, Ana Caroline Pereira
Caetano, Felipe Dávila Farias, Luiz Fernando Nunes Torres Casana Neto, Marcelo de Lélio Noble, Rafael Soares Rodrigues, Raí da Silva de Ávila Damasceno, Aline Serena Foleto, Cassiane Silveira Lopes, Danilo de Borba Fossa, Gabriel Canto, Márcio Claudemir Reis, Thaís Carolina Silveira da Silva, Imara Prestes dos Passos, Letícia Bruxel Turra, Lili Benck Knack, Lorene Ferreira Kopp, Jane Maria Elvanger, Maria de Lourdes Fernandes, Maria Helena Kopp Bruxel, Maria Madeleine Peiter, Vera Lúcia Madalena da Silva, Zulmira Kish, Jaqueline Thomsen Fontoura, Leomar Siqueira Ribeiro, Rosélia Pérez, Rosane Oliveira Webster, João Batista da Silva Pérez, Luiz Fernando Rodrigues Filho, Luiz Fernando Izzi, Silvana Duarte Freitas. Distrito 4700, Governadora Distrital, Evaniza Fátima Reginato Quevedo Melo. Rotarianos admitidos: Paula dos Santos Anela, Cristina Galvani Beltrame, Francine Gasparotto, Júlio Ricardo Moura Ristou, Andréia Rocha de Azevedo Brum, Adriane Zorzi, Cláudia Remos, Adriana Poleto Razia, Eduarda Guglielmini, Vilmar Nunes Pereira, Tiane Suzin, Carlos Keles Espinato, João Laurence Aime, Taylor Emerson Caplon, Ademir Seben, Yolanda Marques Trujillo, José Laureano dos Santos Júnior, Rafael Kapler, Cláudio Roberto Rosário, Lucas Esquenato, Daniele Andrighetti, Rafaela Espica, Eliese Dalla Corte, Sandra Stuani Damini, Alessandra Ariotti, Roberto Aignoleto Ariotti, Karina Ferreira de Barros, Cláudia Rejane Vieira Ferreira, Clécia Helena Kessler Koller, Jadir Luza, Jaqueline Conceição Pedroso Luza, Márcio Luiz Simone, Heloísa Simone, Núbia Cristina Paz Ferreira, Ciciane Escobar de Souza, Suelen Balbinotti Fusinato, Tadeu Moraes Trindade, Tatiana Cassel Trindade, Vânia Caldato, Fernando Frison, Lúcia Hirt, Eliane Paula Verlang, Ana Paula Vargas Severo, Angrid Natália de Oliveira Santos, Gustavo Menegas Lajos, Renan Gressler Reis, Rodolfo Marcon Zurlo, Fernanda Mascarello, Andressa Diana Bianchi, Magali Fortunati, Ivânia Elissa Sheibe, Ana Regina Frison Merlin, Gabriel Dallagnol da Silva, Eliane Baldini Bombardelli, Hildo Bombardelli, Luiz Francisco Sander, Rosemary Margarete Lenharte Sander, Melânia Dorini, Carolina Moretti Berto, Rodrigo Costa Grum, Márcia Suzin Grum, Adriana Bolim Magro, Irineu Magro, Isadora Guazelli da Costa Rodrigues, Edna Bruscato Matiello, Júlio César Trevisan Batalhão, Cássio Chuvatz, Alessandra Cláudia Jungues, Anderson Weber, Carla de Cássia Belo Lima Risso, Carlos Eduardo Coral, Clenise da Silva Custim, Daniela Vargas Comer, Edmara Sachê Risso, Edmara Ferreira, Geolar Comer, Joelma Baitel, Júlia Saldanha Goulart, Linara Silva, Marciele Zanella Bissani, Margarete Rien, Michele Piuco, Morena Gabriela Batista, Cid Clay Risso, Thaís Sachê, Valmíria Balbinot, Vitória Piuco, Kathleen Fávero, Tainara Buri, Vinícius Francisco Toaza, Aline Batistella, Paula Yara Tedesco, Gabriela Favareto. Distrito 4710, Governador Distrital, Paulo Roberto Bala. Rotarianos admitidos: Isaac Tavares da Silva, Walter Ferreira, Dulcineia Elias Ferreira, Bárbara Muraro Consolim, Tomás David Leschinelski, Hugo Felipe Ferreira Coelho, Andresa Fabiana de Souza, William Ozinaga, Amanda Elissa de Silva Algozo, William José Faria, Adriane Aparecida Bettini, Bruno Maicon Hansen Ferreira, Ricardo Castanho Moreira, Maria Cecília Amorim Ozinaga, José Gabriel do Vale, Tânia Maria Sanches Vale, Elton Rodrigo de Oliveira, Bruna Cunha dos Santos, Adriane Aparecida Bettini, Agnaldo Donizete Pires, Alessandra Devec Sanguini, Viviane Okabe Alves, Fernanda de Jesus Teixeira, Amanda Maria Melchior, César Augusto de Oliveira, Priscila Loane Montanheiro, Janina Fernanda da Silva Oliveira, José Aparecido Martim, Fábio Oscar Martins, Rafael Gutierrez, Tiago Henrique Pires, Neide Alves Lopes Furlan, Bruno Rafael Bazani Santos, Ricardo César Cuba, Luiz Carlos de Oliveira, Sandra Lira de Araújo Sasaki, Renan Bertoldo, Thalita Emily Salles Mendes Bertoldo, Rodrigo, Valdirene.
Júlio César Soares, Reginaldo Silva Oliveira de Lúcio, Fábio Aparecido de Almeida, André Marcelo Bala, Luiz Carlos Freitas, Janice Madi Hanuk, Pablo Henrique Ribeiro Graciano de Souza, Adriana Dias Pontim, Diego Rogério Marques de Melo, Andréia Lisboa Marques Stresser, Juliano Burer Taques, Jane Silva Burer Taques, Vinícius Antônio de Santos, Ana Flávia Ferreira, Rafael Ocanha, Solange Mendes, Renan Santos Coutinho, Sônia Patrícia Pérez, Aran Toshihiro Oyama Matos, Isabel Cristina Karsten Scholler, Fábio Fernandes Bueno, Daiane Priscila Procêncio, Paulo César Bueno Júnior, Fábio Rosa Pinheiro, Lilian Aldi Utida dos Santos. Distrito 4720, Governador Gerson Yoshiharu Aoki, Rotarianos admitidos, Marcos Vinícius Gemaki, Luiz Pena de Carvalho, Gleica Oliveira Pinheiro, Rui Madureira Borges, Ana Cristina Silva Borges, Maria Freitas Rodrigues, José Santos Rodrigues, Daniela Darienso, Jorceli Coelho de Lima, Lúcia Brasil Gouveia, Orlan Santos Lopes, Luana Souza de Oliveira, Marisa Rejane Escher, Simone Assayag, Eliette Valles Rodrigues, Carla Patrícia Souza Santos, Antonecilda da Silva, Edilson Souza Silva, Caroline Aoki, Afrânio Souza de Melo, Michele Maria Marques, Aline Maria Rodrigues Gato, Maria Célia Moura, Ana Cláudia Alvoredo, Josenilda Simplício Ribeiro, Regina Socorro Santiago, Maria Leceolina Moura Pimenta, Ana Clara Galvão Ferreira, Railene de Souza da Silva, Núbia Rosário Lima, Lucicleide Batista Santiago, Josélia Maria Borges, Ercília Almeida dos Santos, Laurinei da Silva Moura, Antônio Cladonelli de Souza, Alessandra Guimarães Mareco Pinheiro, Moacir Almeida Júnior, Wildson Lohan Teles Lobato, Patrício da Silva Almeida, Simone Santana Belo Silva, Arife Marques de Araújo, Francisco de Paula Ramalho Júnior, Francisco José Maia Oliveira, Giane Maria Souza Santos, Jackson Moda de Santana, Adria Gilneida de Galvão Barros, Aloísio Menezes de Barros Júnior, Eliane Guimarães Paixão, Custódio Raimundo Diogo de Campos, Edinaldo Gonçalves da Silva, Valdemir Soares Dias Gomes, José Elcimar de Carvalho, Júlio César Mendes Dias, Clyde Marques de Azevedo, Regina Camargo Sobrinho de Brito, Adriano Sobrinho de Brito, Cedineia Aparecida Pereira, Camila Lleis Ibarra, Catarina Nogueira Nascimento, Leilane de Cássia Gurjão, Maria Clara Dias Blanc, Maria Clara França Bittencourt, Thaísa de Fátima Ventura de Pinho, Ketely Carolina Monteiro Oliveira, Ney Lourinho Ferreira, Laís Regina Mouto Franco, Maurício Augusto de Campos Gondim, Juliana Gomes dos Santos, Letícia de Souza Pinheiro, Elisângela Mendes, Renata Barbosa de Oliveira, Rafaela Oliveira Taveira, Wanderson William Souza Silva, Maria Victória Pinheiro, Érica Letícia Teixeira Barbosa, Leonardo Gabriel Costa Pinheiro, Tainara Loiane da Costa Rocha, Raila Barbosa Gomes, Laila Daniele Costa Pinheiro, Rafael Oliveira Araújo, Thaís Sodré da Silva, Diego Bruno Amorim Silva, Renato dos Reis Portilho, André Pinto, Walisson Santos, Ana Júlia de Almeida Gomes, Camille Vitória Batista, Camila Fernanda Leite de Jesus, Emily Denício Mainardes, Gabriele Batista Gava, Yasmin Careta Santos, Vera Lúcia Gomes, Scarlett Camargo da Costa, Felipe Santi, Anabela Quir Gonçalves do Nascimento, Andresa Catarine Lima Alípio dos Santos, Sofia Dantas de Vasconcelos, Jonathan Ramon da Silva, Bruno Portela Dias, Ana Clara Castro da Silva, Andriele Souza da Silva, Natan Simões, Lucivaldo Braga da Silva. Distrito 4730, Governadora Distrital, Mariane Nascimento Ferreira, Rotarianos admitidos, Francisco Costa Filho, Giovana Fischer Steil, Deise Mara Maia, Bruna Anne Reinert, Flávia Augusta da Costa Melo, Milton Luiz Bauer Andretta, Gorete Bussolo, Fernando Fabiano Castellano Júnior, Vânia Viana Domiciano, Kelly Cordeiro Espena, Sara Bonfim Moreira de Araújo, Cleângela Rosane Busanello, Marli
Bernadette Portes, Luciane Sanson Cagliari, Eliane Spaziucchi, Cristina Lediane Rukoff, Jonathan Rafael Meleiro, Sabrine Capelari Ribeiro, Thaís Francine Oliveira da Silva, Rosemary Gomes de Camargo, Kleber Dutra Barbosa, Constance Buzica Leite, Shirley Pereira Ordônio, Wilson Ricardo Josino, André Luiz Bazo Martins, Esther Amélia Assis Mendes, Edson Luiz Condrati, João Antônio Heder, Diana Carla Novak, Gil Nelson José Gomes de Oliveira, Kleber Erivelton Fernandes, Marinalda Fernandes, Norton Luiz Sar, Vitor Hugo Ribeiro da Cruz, Simone Andréa Ribeiro Freder, Ricardo Virmar Sampaio, Alexandro Fávero Bassan, Renata Mendes Ribeiro da Silva, Milton Sérgio Alvino da Silva, Sandra Regina Frenzel, Christian, Daniel Elias, Tiago Pereira, José Antônio Fares, Cíntia Isidoro Oliveira, Regina Coeli Machado, Daliane Paula Poça Dias, Cristiane Ferreira, Joshei do Amara, Jorge Xandia, Giocondo Villanova Artigas, Otávio Borsato Milenec, Ana Paula Rodrigues, Felipe Zelensky, Adriana Domingues Stemler, Maria Cláudia Stemler, Guilherme Isfer Garcia, Paulo Alves Ramos, Renan Rosseto Hilário. Distrito 4740, Governador Distrital, Ivan Roberto Gilioli. Rotarianos admitidos: Ana Letícia Balestrin Ferronato, Ângela Bianca Balestrin Neres da Cruz, Ana Paula Roça Cavalli, Edriana Aparecida Lucian Eberly, Everton Sander Ferronato, Graziele Lucian Macanã, Fernando Conte, Gustavo Ferreira, Jaqueline Brandalize Verona, Laerte Afonso Verona, James Francisco Beal, Maísa Cristina da Costa Valério, Márcio Dirceu dos Santos, Rogério Davi Eberly, Maria Tereza Macanã Conte, Rosemary Inês Eberly, Rúbia Neiva Zata Beal, Maristela Pereira Putzel, Tânia Caron dos Santos, Nívio Hofstadter, Rubens Edgar Rufato, Daniela de Barros, Alcidemir Boza, Luciano Delazana, Luonotar Antunes Schmidt Dreger, Ivanete Resch Giareta, Nasser Giovanni de Souza Ramadan, Laurimar Antônio Giareta, Leonardo Branco Flores, Ana Cristina Vieira Cardoso de Vargas, Daniel Rossano Correia, Franciane Gabriela Escolaro, Josiane Goulart Pinheiro, Vilmar Camilo Zago, Rodrigo Escolaro, Anderson Quaresma, Andressa Weber de Lima, Jefferson Ismael França, Ardiles de Moraes Bispo, Elionete Francescato Concol, Patrícia Rodek, Paulo Soares da Costa, Paula Maria Soares da Costa, Cleiton Chali, Maicon Leonel Beto, Ildjane Muniz, Márcio Vaz, Antônio Carlos Kuhl, Luiz Carlos Studzinski, Cíntia Fernandes, Mainúncia Lima, Cristiano Aparecido Damião, Diego Faria de Araújo, Rosana de Fátima Prete Rodrigues, Márcia Aparecida de Souza, Sérgio Dantas Rodrigues, Márcio Leandro Rosa, Washington Luiz Prado, Romilda de Fátima da Cruz, Nelton Romano Marques, Célio José da Cruz Souza, Célio Paulo Zeni, Pedro Renato de Azevedo, Irumar Calda Zeni, Ian Potratz Weirich, Jéssica Citadela, Bruna Elisa Eli, Soraya dos Santos Vieira Antunes, Camila Eduarda de Lima. Distrito 4751, Governador Flávio Zarate Chabluk. Rotarianos admitidos: Daiviane Garcia, Priscila Korn Frigo, Marco Kramer, Lucas Santana Santos, Adriana de Souza Silva, Ana Lúcia Venanço Poldi, Marcos Alexandre Fundão Pessoa, Marlene da Silva Weber, Maria Carolina de Paiva Costa, Eleonora de Paula Belmino, Imaculada Conceição Campos Valentim, Rodier de Gonçalves Húngaro Reis, Ana Soares Dias, Antônio Moreira Vicente, Mônica Cristina Vieira, Arildo Zanetti, Carlos Alberto de Paula, Márcio Bicalho Tesolim, Ana Alice Betcher Fontoura, Fernando Leal, Rones Fontoura de Souza, Ione Azeredo, Elson Pereira Lacerda, Michele Fonseca Nars, Márcia Regina Soares dos Santos, Ana Eusa de Fátima Calvi Machado, Lúcia Helena Fonseca Soares, Aldeci Viana, Fabiano Marins Coutinho da Hora, Nilo Deison Monteiro Peçanha, Roberto Luiz Cunha Góes, Carlos Rogério Tomé Pacheco, Regina Coeli da Silveira
Reis Silva, Bruno Bastos Paranhos, José Luiz Coelho, Lucas Augusto da Silva, Idalina de Souza Costa, Vanderlei Sabino da Silva, Miriam Correia Constantino, Wanderson Guimarães, Lázaro Augusto Boleriano da Cunha, Marcelo Rogano Cabanas, Flávia Blanque Coelho, Caio Marcos Aledi Heller, Alfredo Fernandes, Leandro Brandão de Avelar, Conceição Bentes, Jorge Filgueira Munhoz, Keila Rodrigues Gomes Lira, Luiz Ribeiro Afonso, Lúcia Martins Paragó, Mirelle de Carvalho Olmo, Felipe Godoy Azevedo, Jaime da Silva Medeiros, Sônia Regina Bruno de Souza, Solon Bruno de Souza Oliveira, Valdemar de Menezes Soriano, Valdir José do Couto, Ivan de Souza, Ivan Peter Bruno de Souza, Maria de Fátima Bom Pontes, Sandro Renê, Lucimara Veiga Gomes, José Rogério Rosais, Márcia de Souza Barcelo Santos, Maria Alice Alves Martins, Sidneia da Rocha Pascoal Bori, Fabiana de Souza Martins Santos. Distrito 4760, Governador José Moisés Teixeira. Rotarianos admitidos: Wagner Delgado Costa Reis, Ricardo Augusto Reis, Débora Fortes Figueiredo, Maria Vitória Vale Abreu Figueiredo, Moisés de Melo Duarte, Márcia Coelho Pena, Ângela Marques Pereira Reis, Elizabeth Ferreira Moreira, Paulo Roberto Oliveira de Amorim, Ademir Aparecido Pinto, Ailton Cirilo da Silva, Apolinário Rocha Ribeiro Amorim, Cláudio Roberto Ferreira Gontijo, Fabiola Gonçalves Barbosa, Fabiana Rezende Guimarães, Francisco de Assis Nunes, Gilson Gonçalves Santos, José Adilson dos Santos, Murilo Campos Lara, Paulo Sérgio Albuquerque Pontes, Poliana Bernardes Ribeiro, Rafael Antúnios Cabaleiro, Ricardo Alessandro Gomes da Silva, Ricardo de Lara Campos, Roberto Parisi Caldeira Brandt, Sérgio Xavier da Silva, Israel Batista Costa, Fernando Antônio Leite, Luiz Roberto da Silva, Dejane Conceição Ferreira Rodrigues, Sônia do Carmo Lima Oliveira Godoy, Francis Mara das Graças Batista, Celso Augusto Goulart, Paulo César Quirino dos Santos, Adélia Mara Barcelos, Cibele de Fátima Neiva Miranda, Ana Maria Jesus, Maria de Fátima Nunes Catrinque, Lidiane Cristina Silva Lorena Lima, Everton Cristiano Rocha, David Claudiano Silva, Geraldo Magela da Costa, Juliana Vieira Queiroz Almeida, Sandra Oliveira, Edgardo Alberto Cáceres, Ellen Mariana Assis, Emílio Carlos Rocha Diniz, Jucinei Eduardo Jorge, Maicon Gabriel de Souza, Miller Gomes Ferreira, Pedro Henrique Medeiros Araújo, Carlos Eduardo de Oliveira, Elma Nogueira Aguiar, Mariane Ribeiro de Oliveira, Érica Juliane Mendes Rocha, Rodrigo Alexandre Pereira Rocha, Rafael Pereira e Santos, Rosileine Marileia Monteiro, Rodrigo Amaral Campos, André Luiz Freitag, Romilda Garcia Brandão, Wilson Cardoso Brandão, Silvânia Cecília da Silva, Rúbia Carina de Moro, Júlia Maria de Andrade, Renata da Silva Moura, Miriam Selma Durães, Ivonilde Maria Pimenta de Macedo, Fabiola Lafeta Dias, Fernando Antônio Andrade, Regina Thelma Vieira, Elizabeth Maria de Aguiar, Clélia Vasconcelos, Marcos Oliveira, Ronan Neiva, Glaucon Almeida, Joyce Oliveira, Luzedna Delfino, David José Oliveira, Yamin Ursini Leão, Maria José Felisberto, Edésio Vicente da Silva, Fernando Augusto Milani, Elesir Maria de Fátima, Adnilson Pereira de Lima, Augusto Bom Tempo Ribeiro, Geraldo Magela de Souza, Rafael Menezes Pinto, Hércules Nelson Batista, Leandro Correia Ramos, Vera Lúcia Pereira, Luciana Cristina Alves Chieli, Alice Soares Fonseca, Márcia Peixoto, Jussiara Ferreira de Souza, José Wilson Pires, Adriana Prado, Adalton Júnior do Prado, Varley Moura, Danilo Guzmão. Distrito 4770, Governador Júlio Ernesto Perego. Rotarianos admitidos: Marcos Antônio Dervali, Sueli Regina dos Santos, Roberson de Oliveira, José de Almeida Couto Neto, Emily da Silva Abreu, Tiago Agrício Lizado Fagundes, Richard Cáceres Faria, Felipe dos Santos Braga, Carlos Luiz Sesca, Carla Angélica Mendes Manzan, Daniel Branquinho Cardoso, Poliane Freitas Branquinho,
Natália Ferreira Araújo, Núbia Miranda Vieira, Pablo Campos de Oliveira, Lúdima Eleodora Vieira, Gabriela Tavares Paranaíba Carneiro Guimarães, José Fernando Gonzalez Leite, Keirilane Cristina de Andrade Pacheco, Carlos Jerônimo da Costa, Juliana Campos da Fonseca Pinheiro Giroto, Olívio Giroto Neto, Jéssica Rezende Soares, Gabriela Inocêncio Martins, Silvia Maria Apostólico Alves Reis, Érita Vanice Moraes Lessa, Guilherme Campos de Oliveira, Rudes de Oliveira Pérez Filho, João Frederico Mori dos Santos, Jefferson de Souza Pereira, Noron Aparecido Ribeiro, Denise Alves Ferreira Machado, Cristiane Ferreira Costa, Marcos Donizete da Costa, Darcy Lermen, Zélia Alves da Silva, Roselita da Silva, Giovanni Mastrella Silva, Fernanda Santos Mariano, Eliane Giroldo da Fonseca, Ana Flávia da Silva, Noêmia de Aguiar Peixoto, Leomar Teles da Fonseca, Rafael César Alves Rocha, Alessandro Vieira, Diego Campos, Dirceu Faria, Erivelton Santos, Fábio Missassi, Gabriela Faria, Gabriela Lima, Ingrid Faria, Irani Faria, Jaguaré Neto, Patrícia Leite, Paula Almeida, Paulo Almeida, Pilar Lima, Renilda Dupin, Roldão Faria, Rony Pereira, Silvia Dupin, Simone Dupin, Cíntia Faria, Suzana Delfino, Thales Arantes, Tatiane Rodrigues, Valéria Melo, Poliana de Souza Amaral, Wesley Meirelles Silva, Carlos Rogério Xavier Couto, Mariana Silva Franco, Tadeu José Machado Faria, César Augusto de Moraes Júnior, Alexandre Saad das Virtudes, Mike Rabelo Santos, Jordane Botelho Gonçalves Rabelo, Mágia Rezende Cantarini Moraes, Alessandra Marcelino de Oliveira, Adolfo Batista Carneiro, Carlos Alfredo Salsi Queiroz, Kleber Pretesen, Domingos Clarei Tardivo, Eduardo Mendonça Rodrigues, Fábio Luiz Greco, Fábio Prando Luzia, Farhad Ali Razimi, Fernando Barcelos de Paula, Hugo Patrício de França, José Ferreira da Costa, Luiz Humberto Marque, Maria Inês Vasconcelos, Moacir Jesus Piccolo, Nildo Tiago de Jesus, Rodrigo Fernando Razimi, Rondinelli Silva Rodrigues, Saulo Bruno Álvares, Sivanildo Ribeiro Martins, Vênis Aparecida Bota Martins, Armando Gomes de Miranda, Samir Aloan Bernardes, Igor José Demônico Garcia, Elida Silva Troncha Neto, Fernanda Vaz Dias, Ronivaldo Emídio Júnior, Pablo Jordano Delave de Oliveira, Terezinha Cristina Gouveia Popolim, Túlio José da Silva, Maria da Penha Faria da Silva, William Souza Silva, Robson Vian, Priscila Cadore Stefanello, Gabriel Ferreira Gonçalves, Pedro Luiz Santos Ferreira, Adriele Luiz Vieira da Silva, Alexandre Lino Ribeiro Neto, Victor Hugo Teles, Carlos Gabriel Freitas França, André Luiz Batista da Silva, Maria Eduarda Carvalho, Distrito 4780, Governador Distrital, Luiz Carlos Emanuele Vieira, Rotarianos admitidos, Fernando Ferreira da Costa Lucas, Paulo Edemilson Valcher Bandeira, Rodrigo Passinato, Lilian Raquel Schneider Passinato, Thales Rafael Stan, Sheisa Rodrigues Goulart, Rafael Fialho Roman, Larissa Pedrolo Dourado, Rodolfo Zabala Rodrigues, Jéssica de Brito Cabreira, Daniela Paiva Artigas, Ivan de Paulo Lima, João Luiz Ricaldi Gervásio, Acauã Pereira Fernandes, Gustavo Rodrigues Viegas, Marisa Helena Carvalho Bonotto, Mariel Cidade, Maria de Fátima Acunha Munhoz, Suzete Posebon Oliveira, Rafael Santos Teixeira, Rosa Lúcia Coradini Vivian, Daniel Miranda Madrinha, Gabriele Moreira Silveira, Marisa Martinelli Artier, Paulo Vitor Pedroso, César Mozart Vasconcelos Pedroso, Hildo Ferreira Neto, Halley Gomes dos Santos, Natiele Rosa de Azambuja, Hariel Scheffel Platti, Gabriele da Cunha Moreira, Jairo Machado de Oliveira, Inês de Moraes Prado, Matheus Jesque Vol, Helena Blanco Romero Piuma, Tiago Franklin, Fernanda Lima Jaques, Gilmar Frison,
Bibiana Kozorowski Palmeiro, Paulo César Alzani Cavalli, Liele Libeiro, Clarice Ajala Pereira Cavalli, Stefano Vitti Vielmo, Norma Centeno Rodrigues, Luiz Vanderlei Frescura, Antônio Eberton Luiz, Gustavo Gárgaro Gindri, Eupídio da Rosa Moreira, Arleu Júnior Cardoso Jacobsen, Aloísio Ferreira Lemos, Rafael de Figueiredo Martins, Gerson Vieira de Moura, Eridiane Martins da Silva, Rosângela Miranda Santos, Josi Emanuele Pólvora da Silva, Maurício Martins da Silva, Nívia Maria Perdomo Moura, Rodrigo Mércio Silveira Neto, Guilherme Flain Reis, Giana Paim Lopes, Cláudio Rodrigues, Raul Paiva, Luiz Gustavo Paiva, Leopoldo Petri, Maurice Schmidt, Marcos Bortolazzo, Beatriz Andretta, Bianca Elisa Medeiros.